Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي حمد نفسه بحمد ثانية وأثنى على رسوله الكريم فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbikeng engka hadere, enrengnge sisella malebbikeng engka hadere, alhamdulillah. Naipappuji napunnai manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puangnge matoro'i sininna jama-jamanna atanna engka ri lebo'na iye tanae. Puangnge pinrangiki addisi-disingeng, koto pura paimeng kesempatan untuk hadirni wettue simata akkata buttikangngi tanra pappojitta ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpamani Bapak Ibu yang saya muliakan, waktu sekarang ini adalah waktu istirahat. Tetapi saya lihat semua bersemangat. Mudah-mudahan ilolongengngi najjanciangngi Nabitta, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Nigi-nigi maledda pojika, nakkeda Nabitta, sibawaka matu dalam surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran Bapak Ibu yang saya muliakan membuktikan kita hari ini kecintaan kita pada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia mappassalama masallu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai akkecioreng lao ri sininna pangkaukeng decengnge, lao ri sininna warekkada tongengnge, nato pada wedding engka salama lino nennia akhirat, insya Allah. Sininna tomatoa malebbikeng engka hadere, enrengnge sisella malebbikeng engka hadere. Abi Jahal, Bapak Ibu yang saya muliakan, yang nama aslinya adalah Amir bin Hisam, amurena Nabitta. Dalam riwayat-riwayat ini sangat masyhur. Iyaro Abi Jahal, Pak Bu, tungke-tungke wenni Sining, ipaleppai pole paccalla kuburu'e. Magi na iwereng Abi Jahal dispensasi e, Pak Ibu e? Nasaba ternyata Abi Jahal wettunna melo jaji Nabitta, onro maladde'na natajeng ajajiangenna Nabitta. Onro maladde'na napoji Nabitta Abi Jahal. Atanna Abi Jahal nasuro mallulisu mitai Aminah. Ri wettu manguriwe'na Aminah, melo jajiang ana'. Nakkeda Abi Jahal napodangngi ata makkunrainna, "Ya, loki gare mitai Aminah. Ya. Nimana niga atau de'pa? Iyako de'pa nimana, onroangngi tajengngi jaji ana'na." Onro maladde'na napoji Abi Jahal anurena matu iye jajie, Bapak Ibu yang saya muliakan. Begitu dalam kesepakatan ulama, ri wenni jajinna Nabitta 12 Rabiul Awal menjelang subuh, Bapak Ibu yang saya muliakan, lari atanna Abi Jahal podangngi Nabitta, podangngi Abi Jahal. "Ya Abi Jahal, jajini anureta. Silalona jaji, ya Abi Jahal." Maka ladde mario Abi Jahal, Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu gembiranya Abi Jahal. Ya, sampai diabadikan dalam riwayat, irite kegembiraanna, ipaleppai pole ri paccallanna kuburu'e tungke-tungke wenni Sining, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang saya muliakan, pada saat ini waktu istirahat, waktu tinro, wedding jaji isalai jama-jamangnge, isalai tinroe, demi untuk kecintaan kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita dicatat oleh Allah. Amo mani hasikalica pappujitta Bapak Ibu yang saya muliakan, cintata, mudah-mudahan insyaallah nawerengngi pammase Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu yang saya muliakan, sejalan dengan riwayat Bilal bin Rabah. Saya kira ko makkedaki Bilal, Pak Bu, degaga umma selleng de nissengngi. Pabbanna Nabitta. Dalam riwayat, suatu ketika Bilal bermimpi bertemu dengan baginda Rasulullah. Aga ipodangngi Bilal? "Ya Bilal, mallupaina ga Bilal? De'na ga mingngerranga Bilal?" Coba bayangkan, Pak Bu. Yang selama ini setelah sepeninggal Rasulullah, ya, Bilal disibukkan dengan kehidupan-kehidupan dunia. Iparingngerangi ko Nabitta, "Bilal, mallupaina ga Bilal? Magi de nengka musiaraika Bilal?" Coba bayangkan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ketika Bilal bangun dari tidurnya, nasaba iyatu Nabitta, Pak Bu, pura memangngi napau. Nigi-nigi nippika ri laleng tinro, iya tongeng iyatu. Nasaba amo setangnge de tu nulle padaika. Maka Bilal yakin, naparingngerangika Puang Allah Ta'ala. Nasaba de nengka usiarai kuburuna. Maka Bilal, Bapak Ibu yang saya muliakan, rela mengendarai onta dari Mekah menuju ke Madinah demi untuk menziarahi kuburan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sampai di kuburan Rasulullah, Bilal tersimpuh menangis. "Ya Rasulullah, de nengka wallupaiki surona Allah Ta'ala. Selama sepeninggalmu, saya selalu merindukanmu." Terri Bilal, Pak Bu, ri olona kuburanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu datang kedua cucunya Nabitta Hasan dan Husain menuju ke Bilal. Lalu Bilal merangkul cucunya Nabitta Hasan dan Husain. Apa kata Bilal? "Ya Rasulullah, aku telah mencium bau badanmu selama engkau hidup. Ternyata sama dengan bau badannya cucunya Hasan dan Husain." Bapak Ibu, ya. Bilal merangkul erat-erat Hasan dan Husain dengan penuh kerinduan. Lalu Hasan dan Husain mengatakan, "Ya Bilal, kami rindu terhadap azanmu, ya Bilal. Bilal, coba azan. Kami rindu kepada baginda Rasulullah waktu kamu azan di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nasaba pappujinna Bilal okko appona Nabitta, Pak Bu, Hasan dan Husain. Bilal Hasan pada saat itu. Ketika Bilal mulai takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Penduduk Madinah mendengarkan azannya Bilal, mereka berlari menemui Bilal. Kenapa? Dia mengingat ketika mereka bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengenang ketika bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat berjamaah. Dia mengenal masa-masa indah bersama dengan Rasulullah. Maka seluruh penduduk kota Madinah berdatangan, seluruh sahabat berdatangan, termasuk Umar bin Khattab. Bapak Ibu yang saya muliakan, apa yang terjadi ketika Bilal sampai kepada azannya, "Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Umar bin Khattab tidak bisa menahan tangisnya. Umar bin Khattab berteriak dengan kerinduan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Lalu Bilal tidak mampu menghabiskan azannya karena begitu rindunya kepada baginda Rasulullah. Ya, dia menangis tersedu-sedu sampai Bilal de nulle palettui banna, Bapak Ibu yang saya muliakan. Begitu rindunya Bilal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang menjadi pertanyaan bagi kita, Pak Bu. Adakah kerinduan kita kepada baginda Rasulullah? Adakah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah? Kenapa di antara kita banyak yang tidak mau mengenang baginda Rasulullah lewat peringatan Maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Mengapa kita tidak punya waktu untuk mengenang Baginda Rasulullah? Ya, untuk mengenang pribadinya Baginda Rasulullah, mengenang perilakunya Baginda Rasulullah lewat peringatan Maulid. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mega tau de' namammaulu, Pak, Bu, nasaba makkeda de' nengka napigau'i Nabitta. De' memang nengka tu napigau Nabitta mammaulu naperingati alena, de' tu nengka nawasiatkan tu Nabitta, Pak, Bu, makkeda iyako mateka matu peringatika. Nigi-nigi tau pauwi alena, makkeda mateka matu peringatika, berarti tau sombong iyatu. Nabitta adalah orang tawadu, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nabitta orang tawadu, Pak, Bu. Memang Nabitta de' nengka napau kada peringatika. Ya, tapi dalam Al-Quran sendiri Allah memperingatkan kepada kita, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Puang Allah Ta'ala paui, Pak, Bu. Ada suri tauladan yang bisa kita ambil pada pribadi Muhammad. Ada perilaku yang baik kita bisa ambil pada perilaku Muhammad. Amo mani Nabitta, Pak, Bu, de' nengka naperingati alena. Tapi saya minta tolong, coba baca surat Maryam. Nabitta tu de' nengka naperingati alena, tapi isuro peringati umma-umma laing. Dalam surah Maryam, Pak, Bu, "Wazkur fi kitabi Ibrahim," Muhammad, peringati Ibrahim. Ada perilaku yang bisa diambil pada pribadi Ibrahim. "Wazkur fi kitabi Ismail," Muhammad, peringati Ismail. Ada pelajaran yang bisa diambil pada Ismail. Ya. "Wazkur fi kitabi Maryam." Muhammad, peringati Maryam. Ada suri tauladan yang bisa diambil pada pribadi Maryam. Jadi Nabitta tu, Pak, Bu, memang de' nengka namaulu peringati alena, tetapi isuro ku Puang Allah Ta'ala peringatiwi nabi-nabi lain demi untuk mengambil qudwah, suri tauladan. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyako urekeng-rekengngi ko dalam masigi, Pak, Ibu, isau'i aroanewe ko makkunraie. Megangngi makkunraie na aroane. Ternyata memang, Pak, Bu, ri wettunna tu melo jaji Nabitta, makkunrai memang jempu'i secara rohaniah. Coba baca di Barasanji, baca di sirah, Sirah Nabawi, makkunrai memang tu jempu'i Nabitta wettunna melo jaji. Dalam riwayat, wenni jajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, yang pertama datang memberikan isyarat adalah Hawa, istri Nabi Adam alaihissalam. Ya. Begitu tengah malam, datang lagi Maryam bersama dengan Asia, istri Firaun, Bapak Ibu yang saya muliakan. Magi na tellu makkunrai nautusu Puang Allah Ta'ala secara rohaniah jempui Nabitta? Ternyata, Bapak Ibu yang saya muliakan, al-mar'atu imadul bilad. Iyako makkunraie natu pale makanja, Pak, Bu, insya Allah makanja i kampongnge. Tapi ko makkunraie masolang, masolangi kampongnge. Bapak Ibu yang saya muliakan, sininna teman-teman lebih ke hadir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkunrai jempui, Pak, Bu. Maka wajar hampir setiap peringatan-peringatan Maulid perempuan yang terbanyak. Arone kurang. Dena makkada nacacca arone wedding jaji arone kasi sibui. Loi galunna, loi dare'na, atau engka jama-jamanna. Tapi makkunrai ko monri bola de' toga najama, maka de' lebbi moi ko loka mammaulu. Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi makkunrai itu jempui Nabitta, Pak, Bu. Kelahiranna Nabitta, jadi hampir semua peristiwa-peristiwa dalam Islam itu, Pak, Bu, kejadiannya tengah malam. Sulusun minal lail. Sepertiga terakhir malam. Yang pertama, turunnya Al-Quran itu tengah malam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, Isra Mi'rajna Nabitta, kejadiannya tengah malam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang ketiga, kelahiranna baginda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tengah malam. Magina tengah benni maneng peristiwa yang hebat dalam Islam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ternyata Malam itu banyak hikmah natampu, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Ternyata tengah malam itu, Pak Bu, sulusun minal lail adalah tempat, salah satu hikmahnya, tempat pergantian tenaga baru. Jadi, ko engka tau, Pak Bu, iya mo tanagana napake essoe, iya mato tanagana napake baja, iyanatu tau maciga cau. Jaji, onranna tu isellei tanagae, sulusun minal lail. Okkoi tengnga bennie, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya. Kegi monro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Ya, ketika peralihan malam, kalau dalam bahasa kita makan sahur, ishar, ya, waktu makan sahur atau tengah malam, peralihan malam ke subuh, di situlah tempatnya kita mengganti kekuatan kita. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Tempat sahur ini atau peralihan malam ini, maka perbanyaklah istighfar, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dengan istighfar kita itu, "Istaghfiru rabbakum." Maka perbanyaklah istighfar. "Yursilis samaa alaikum midrara." Napanurangi Puang Allah Ta'ala bosi pammase. Tapi makko keserrang, Ibu, di? Sidrap sempuleng ni de nabosi. Iya ko Penrang duampuleng ni de nabosi. Ya. Pura mo sere nasso kita doa bersama dengan majelis ulama, besok malamnya hujan. Ya, berapa daerah hujan di Pinrang? Pura bosi, tappa engka si pakkampu makkeda, "Wettu pabosiang memangngi. Amo de nillo doatta millo bosi toi. Nasaba bara memangngi, tattaha si bosi." Ye pakkampungnge aja na je mette ko engka masalah. Ya. Perbanyak istighfar. Bapak Ibu yang saya muliakan, Puang Allah Ta'ala makkeda, ya. Nakkeda wettu pabosiang memangngi, wettu bara memangngi, tamani uleng 10. Ya. Pantas ko bosiwi. Dua di minggu de si nabosi Pinrang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, perbanyak istighfar. Ya. "Istaghfiru rabbakum yursilis sama alaikum midrara." Yang kedua, "Wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum." Dengan memperbanyak istighfar kita, maka Allah menambah dengan mengganti kekuatan yang baru kita. Bapak Ibu yang saya muliakan, di mana waktunya? "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Puraniga kira-kira tudang, Pak Bu, ketika menjelang peralihan malam masuk ke waktu subuh, kita duduk sejenak, memperbanyak istighfar. Astagfirullahalazim, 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 wa atubu ilaih. Atau mengerru-ngerru ini matinro. Nigi-nigi tau de naselle kekuatanna ko wettue, Pak Ibu e, iya mato kekuatanna napake essoe, iya mato kekuatanna napake baja, iya mato kekuatanna napake sangadi, iyanatu namaresoki matekko mapeddi maneng alale, cedde mi bawang mapeddi si alale, cedde mi bawang matekko siki, Bapak Ibu yang saya muliakan. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Iyampai kejadian-kejadian dalam Islam, Bapak Ibu yang saya muliakan, kejadiannya hampir tengah malam. Peralihan subuh. Turunnya Al-Quran, nuzulul Quran. Kejadian Isra Mi'raj tengah malam. Kejadian kelahiranna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tengah malam. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, perbanyak istighfar. Astaghfiru rabbakum summa tubu ilaih, untuk mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakum. Yang kedua, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu lahir, dilarikan oleh neneknya Abdul Muttalib menuju ke Ka'bah dihadapkan. Itu artinya apa, Pak Bu? Degaga paling makanja iwasiatkan wija-wijae kecuali wasiat agama, Bapak Ibu yang saya muliakan. Degaga paling makanja iwariskan wija-wijae kecuali warisan agama. Amo mahetto-hetto galungnge, Bapak Ibu yang saya muliakan, mahetto-hetto darae, siaga eganna hartata, tabagiangngi anakta, pasti pada ujung-ujungna engka matu anakta makkada salah bagi. Dena makanja bageda. Amo siaga hettona galung tawana, Pak Bu. Amo siaga hettona dara tawana. Tapi ko tania wasiat agama, dia tidak merasa puas. Pasti engka makkada, salah bagi tomatoae. Iya harus mega nasaba iya macoaka. Ini yang banyak terjadi, Pak. Maka ketika kita mewariskan agama, sama dengan Nabi Yakub. Ketika menjelang Nabi Yakub meninggal dengan sakaratul maut, apa kata Nabi Yakub? Ya, "Maza ta'buduna min ba'di?" Napasipulungi anak-anak, "Aga namusompa ko deka gaga?" Sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Menjelang lisunna ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aga wasiatna Nabitta? Salah satu di antaranya, as-salah, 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 sempajangnge tue, sempajangnge tue, sempajangnge bakari lalo. Maka wasiat agama, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyana weddingngi pammanareng wija-wijae, sininna tomatoa malebbi keki hati. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencontohkan, Pak Bu. Nasaba mega ri pallawangetta ternyata salah paham, Pak. Nasengngi Nabitta, sempajang tengnga benninna, terutama di bulan Ramalang, arua tongemmi rakanna. Ini banyak yang salah paham, Pak. Nasengngi sempajanna Nabitta ko Ramalangngi, arua tongemmi rakanna. Padahal ko itelusuri, Bapak Ibu yang saya muliakan, riwayat-riwayat, de' tu gaga riwayat caritai makkeda ko pura massempajang arua rakanna Nabitta ko masigie, nalanjutkangngi massempajang witri, de' gaga. Bahkan Huzaifah, salah siddi sahabat mareppe'na Nabitta, melo mite sempajanna Nabitta. Arua tongemmi ga rakanna napigau ko masigie. Begitu pura massempajang Nabitta ko masigie, Pak Bu, arua rakanna, dia pulang ke rumah. Nacinrolai Huzaifah. Inilah Huzaifah membocorkan salat tengnga benninna Nabitta, Pak Bu. Nasaba sempajang tengnga benninna Nabitta de' nengka napaui, makkeda sikoa rakanna. Kecuali Huzaifah yang membocorkan rahasianya Nabitta. Nacinrolai Huzaifah. Ketika baginda sampai di rumahnya, ternyata nalanjutkangngi sempajanna, Pak. Tania bawang ero rakanna ku bolana. Dia lanjutkan salatnya di rumah. Waktu itu dalam riwayat, Huzaifah ikut menjadi makmum, tapi de' nissengngi Nabitta makkeda engka pale Huzaifah maju munri. Iya. Inilah Huzaifah membocorkan. Nakkeda Huzaifah, wettunna pura buat takabbere Nabitta, nabaca surah Al-Fatihah, dia lanjutkan bacaannya dengan surah Al-Baqarah. Wasengngi melo ni roko Nabitta wettunna temme surah Al-Baqarah, dia lanjutkan kepada surah Ali Imran. Tulle mo kira-kira idi ro, Pak. Mammulani goyang Huzaifah. Wih, dua ni je surah temme de' pada roko Nabitta. Nasengngi Huzaifah mini roko Nabitta temma'na surah Ali Imran, dia lanjut ke surah An-Nisa. Aja Huzaifah. Iya. Inilah Huzaifah membocorkan, Pak Bu. Makkeda memang tu Nabitta ko koi masigi ro rakanna, cettanaki si sahabatna. Tapi dia lanjutkan di rumahnya salatnya. Qiyamul lailnya, Bapak Ibu yang saya muliakan, sampai menjelang subuh. Coba bayangkan, Pak. Sampai menjelang subuh. Kebiasaanna Nabitta, iyapa tu napajai Nabitta massempajang tengnga benni, Pak Bu. Iyako engkai Bilal lalo melo masigie, bah, mappai natutu sempajanna Nabitta sempajang witri. Ya, begitu hebatnya qiyamul lailna Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya mpe makkadaka, ku iya mi ro rakanna mi tacciori, Pak Bu. Siagami sempajatta. Na iyakumi keuntungatta. Jadi itu di keuntungatta, Bapak Ibu yang saya muliakan, okkoi sempajang-sempajang sunnah. Iya tu sempajang lima wattue modalami. Iya, sempajang subuh modalami, sempajang loro modalami, sempajang asara modalami, magaribi isa modalami. Kegi pale monre keuntungannya ketika kita memperbanyak salat berdiri di hadapan Allah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sininna tomatoa malebbi. Cuma kami biasa tomatoa podangnga kada, Ustaz, Pak Guru ka massempajang tengnga benni. Kamaga kita melo massempajang tengnga benni, Bu? Makkada sogi maneng gare passempajang tengnga benni. Kaniga makkada sogi, na iya de usogi. Nakkada tau e podangnga. Nakkada jojo, sebelummi Pak Guru ki massempajang tengnga benni, pura mogi massempajang subuh nae. Nakkada iya natia sempajang subuh e, siumuru depa nako pigau. Sempajang subuh lagi de napigau, apalagi sempajang tengnga benni. Keuntungan, Bapak Ibu yang saya muliakan, ada pada salat-salat sunat. Iyampai Ya. Abi Darda, Bapak Ibu yang saya muliakan, pura mappalleto ada Abi Darda. Sahabat mareppe'na Nabitta yaseng Abi Darda. Nakkeda Abi Darda, "Laula salasun ma ahbabtul aisya yauman wahida." Seandainya iya tania tellu perkara, naciaka tuo ri lebo'na tanae. Tuo ri lebo'na iye tanae mapanrasa-rasami menurut pahanna Anre Gurutta Abi Darda, Bapak Ibu yang saya muliakan, sahabatna Nabitta. Tuo ri lebo'na iye tanae mapanrasa-rasami. Nakkeda Abi Darda, seandainya tania tellu perkara, naciaka iya tuo ri lebo'na tanae. Satu, nakkeda Abi Darda, "Zam'u lillahi minal hawajir." Seandainya dega yaseng madekka, madekka tigerroe karena Puang Allah Ta'ala, dalam arti seandainya dega yaseng puasa, nakkeda Abi Darda, naciaka iya tuo ri lebo'na tanae. Iya ko anremi Pak Bu dega pajana. Silalo tepura manre maliwasa siki. Iya, silalo tepura maliwasa manre siki. Ya, wedding jaji matu. Tapi de to gaga wita tello. Okko mayo diallagai. Wedding jaji pura di manre ko bola, mallagai si tello ko matu. Dega pajana anre, Pak. Dega pajana. Iya pena kada Abi Darda, seandainya tania puasa iya, naciaka tu ri lebo'na tanae. Iya ko anre mi ala sara, dega pajana, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, nakkeda Abi Darda, "Yasjudu lahu fi jaufil lail." Seandainya degaga yaseng suju ri tengnga bennie, sulusun minal lail, naciaka iya tu ri lebo'na tanae. Iya ko sempajang lima wettu mi andalka Pak Bu, siagami kekuatanna sempajang lima wettu modalami, de'piga keuntungangnge. Iya mpe ko engka tau makanjani sempajang lima wettunna, ya tambah-tambah ini modalata, sarekkoammengngi engka keuntungetta. Makanjani sempajang subue, makanjani sempajang loroe, makanjani sempajang assarae, magaribi, isae, tambah-tambaini sunnah rawatib, tambaini qabliyah subuh, tambaini salat duha, tambaini qiyamul lail, supaya mega keuntungan, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang ketiga, nakkeda Abi Darda, ya, "Laula majalisul aqwam yuntakuna utayyibul kalam kama yuntakuna utayyibus samar." Nakkeda Abi Darda, seandainya degaga yaseng majelis-majelis kaum, atau dengan kata lain majelis-majelis taklim, seperti kita safari majelis taklim, Bapak Ibu yang saya muliakan, sangat bagus. Iyana naseng Abi Darda, Pak Ibu. Nakkeda seandainya dega yaseng majelis-majelis taklim, naciaka iya tu ri lebo'na tanae. Aga hikmana majelis taklingnge, Pak Bu? Aga keuntunganna majelis taklingnge? Yuntakuna utayyibus samar. Ya, kama yuntaku utayyibul kalam. Yuntakuna utayyibul kalam, kama yuntakuna utayyibus samar. Wedding napakanjaki, napacenningi bicara. Iyapa itu ko anggota majelis taklim, Pak. Mappaje tu mette ko anggota majelis taklim, manyamani seddi perasaan. Iya ko engka anggota majelis taklim mette na tersinggutta, mappami kapang majelis taklim itu. Ya, nulle mappai bergabung di majelis taklim. Kalau anggota majelis taklim itu, Pak Bu, mette na makanjana perasaangnge, mette na matennanna, nasaba magai. Abi Darda sendiri memang mengatakan, seandainya tidak ada majelis taklim, wedding pakanjaki bicarae, wedding pacenningi bicarae, pada cenninna buah-buahangnge, nakkeda Abi Darda, naciaka iya tu ri lebo'na tanae. Artinya, anggota majelis taklim, Bapak Ibu yang saya muliakan, itu banyak-banyak zikirnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Inilah yang bisa kita ambil dari pribadi Baginda Rasulullah. Bagaimana kita bisa mencontoh ibadahnya Baginda Rasulullah, Bapak? Ya, bagaimana kita bisa mengkudwa pribadinya Rasulullah dari segi ibadahnya? Yang kedua, bagaimana kita bisa mencontoh pribadi Rasul dari segi hubungan sosialnya, Bapak Ibu yang saya muliakan? Nabitta natu dari segi hubungan sosial sangat bagus, Bapak Ibu yang saya muliakan. Amo beccinna maladda to namuliakan. Amo beccinna maladda to nahargai. Iya, iya pai sampai-sampai pura napauta Nabitta. Iya. Nigi-nigi me ilomoangeng matu timbangenna okko asri monri. Iya. Tusilu amman haramak. Iya ko mulleni pasisumpungi sisumpungeng lolomu, iya to napujie pattuangi sumpungeng lolona. Inilah yang dilakukan oleh Baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya pi Nabitta purai nakenna paccoba, Pak Bu, de nagaga paccoba kaminang mawerra iya napaccobai. Kega wettu? Ri wettu ipetennana benena Nabitta. Itu terkenal dari Al-Quran hadisul ifki. Ipitennai Aisyah, Pak, Bu. Ya, makanya hati-hati kita, Bapak Ibu, ya, yang suka menyebarkan hoaks. Aja nangkano ko HP lalo nutta posting, trek, trek. Dini sama kada hoaks gemmaje tu, termasuk gemmaki di menyebarkan juga berita bohong, termasuk gemmaki menyebarkan berita fitnah. Ya, dulu belum ada HP. Nah, ini terjadi pada baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Membuktikan hubungan sosialna Nabitta makanja, Pak, Bu. Jadi, engka-engka Nabitta, naipaccioi Aisyah ri siddia jokka-jokkang. Bu, tanaiki jolo. Pura mukki nagande-gande bapakna lo bolana tauwe atau lo pasae? Iya ko engka makkunrai de nengka nagandeng ko bapakna, podangi bapakna ko lisuki matu, gandeng alo pasae. Ya, berarti tidak romantis. Ya. Aisyah, Pak, Bu. Begitu romantisnya Aisyah. Iya nengka me nalaui Nabitta maddengi Aisyah me madio. Akkatokki ro, Bu. Aja mo tamasiri makkada, annanni je pulona taung umuruku mitau ka maddengi ko bapakna, amo 70 taung. Addengi tokki. Aisyah begitu, Pak. Iya nengka me nalaui Nabitta maddengi ni me paccio. Suatu ketika Aisyah diikutkan. Apa yang terjadi, Pak? Iyaro Aisyah, dia ke kamar WC. De napudangi Nabitta pale. Iya. Kalau dia mau buang air. Begitu waktu tiba perjalanan dilanjutkan, de nengka ningerrangi Nabitta benena. Eh, Bu, de to nengka yallupaiki. Wajar ko yallupai ibu e ko igandeng. Apa nallupai ko bapak e. Pernah terjadi, Pak, Bu. Kasi diaroane gandengi benena lo pasae, napatamai pasae benena, lisu matinro lakkainna. Apa iyaro benena naseng, iya ko loi mappasa, sitengnga jammi napau 2 jangngi laleng pasae. Jadi salai jolo. Disalai jolo, lisu matinro jo bapakna. Tette 4 mani noto bapakna. Iyaro benena nageso mabbalanca, nacappuri dina ko tasena. Apa makkeda engka mui bapakna isaliweng tajengnga. Massu mite bapakna, tedde bapakna. Agani goreng. Cappu die puri balanca. Degagi bapakna. Terpaksa naik ojek bayar tujuang. Naik ojek bayar tujuang. Yaseng yolo micai emma'na isaleo ko bapakna denre lisu matinro, yolo pi micai lakkainna. Engkana no pole ojek tappa moto te lakkainna, ken pole emma'na iya. Meki manre tangasso na degagai. Tuli jokka-jokka, makkeda emma'na, untungngi ibu e sabbara toni le kapang anggota majelis taklim. Ceritania ibu sabbara, najinna nonanna lettu tangga benni. Nakkeda jolo-jolo bapakna, "Taniaga pale idi nae gandeng alo pasae? Mappa tasalaika?" Mappa maringarakan, "Allah, Yudi, wallupai tongi tulisu ka matinro." Lo muwajai nasa sewa ojek, depa pura waja cappu diku. Jadi wajar ko yallupai ma. Aisyah juga begitu, Pak, Bu. Yallupai Aisyah. Laba manengngi sahaba'na Nabitta, Nabitta laba toni. De nengka ningerrangi Nabitta, ya namanya juga Nabitta manusia biasa, de nengka ningerrangi makkeda angki pale Aisyah upadio. Iya, de nengka ningerrangi. Terpaksa Aisyah begitu datang dari WC, de nagata tau. Tojo calalena ko pattakkapoe. Ada salah seorang sahabat Nabi, untung dia terlambat naik kuda. Naruntui Aisyah tojo calalena ko pattakkapoe. Terpaksa napenre pangulutta Aisyah napakkannyarengngi, narenre nyaranna tama kota Madinah, makkita maneng paccaritae. Macca copang maneng tau magalai mabbicara. Kada memang, niga to makkada Aisyah makkunrai makanja, engkani roe. Pole renreng pakkanyaro kunra mapettang kada, iyo mo to, iya wita mata. Makkada tu, iyo iya wita to, iya tu yanu renreng nyarenna. Ya, tanga benni napole. Sappu kota Madinah, Pak. Sappu kota Madinah tersebar fitnah. Iyatu pale amo deceng, Pak, Bu. Ko nacarita jae te siddi kampong mancaji ti maja. Nabitta waktu itu merasa sedih. Ikke tellui natanai Aisyah. "Aisyah, makkatongakko gara Aisyah?" Nakkeda, "Ya Rasulullah, dewa. Dewakko ya Rasulullah." "Makkatongakko?" Nabitta, Pak, Bu, hampir-hampir percaya. Coba bayangkan. Tellungngesso, tellumpenni Nabitta tama kamarae, degaga tau menewa siruntu. Karena dia sudah hampir yakin, manessa je nita tauwe. Tania tau ciddi mi mita, tau mega mitai, ipakkenyara pole onrong mapettangnge. Iya. Coba bayangkan, Pak. Engka mani Jibril pole podang Nabitta. Nakkeda Jibril, "Muhammad, mupercaya ga iyaro bicaranna pakkampongnge masyarakat Madinah?" Nakkeda Nabitta, "Ya Jibril, iyako idi na makkada, yakin tongenna, cedde pi tanna upercaya Jibril." Nakkeda Jibril, "Muhammad, iyatu bicaranna pakkampongnge belle maneng. Sumberna iyatu pitennae riasengngi Abdullah, ya, bin Salul." Kanja pagasenna, Pak, Bu. Abdullah bin Salul, tau paccaritana kota Madinah. Pahoasna kota Madinah. Iyaro ba jama-jamanna, Pak, Bu, iyana tattimpa siangnge, aga si najama Muhammad. Iya ko engka naruntu kalamanna nasabarkan. Ya. Abdullah bin Ubay bin Salul. Muhammad, appongenna iyatu bicarae Abdullah bin Ubay bin Salul. Mappai massu Nabitta, Pak, Bu, ko kamarana, tellungesso, tellumpenni dalam riwayat. De nassu, dega sahabat melo newa siruntu, degaga tau melo newa siruntu, de nengka namanre. Baru dia keluar menemui sahabat. Ri wettunna nangkalinga Pangulutta Umar bin Khattab, makkeda, "Ya Rasulullah, manessani ga iyaro Abdullah bin Ubay bin Salul pau iya bicara?" Nakkeda Nabitta, "Ya Umar, manessa, Jibril podanga." Nakkeda Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, iyako makkadaki makkukkue lo tangnga benni ko male Abdullah bin Ubay bin Salul, mugerekang lo ka male makkukkue." Kanja'pa Nabitta, Pak. Aja'na makkabala Umar. Puang Allah Ta'ala pampalai. Irullega kira-kira, Bu, iyako engka tau pura majaki, isabbarakangi, nakkeda Puang Allah Ta'ala pampalai. Nasaba makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Wala in sabartum lahuwa khairul lakum." Ya. "In uqibu fa'uqibu bimisli ma aqabtum bi. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Iyako meloko makkabala, ko engka tau majako, pappada batemu makkabala. Iyako nagalecceko, mulle ga pappada-pada batemu nagalecceko. Iyako de aja. Nasa Puang Allah Ta'ala, Pak, dalam surah An-Nahl ayat 126. "Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Iyako mulle sabarai Muhammad, itu lebih baik. Maka sabar lebih bagus. Hal yang sangat menakjubkan, Pak, Bu. Nawala tongengi Puang Allah Ta'ala Abdullah bin Ubay bin Salul. Hati-hati ki, Pak, Bu. Iyatu pale ko engka tau paccarita, penyebar fitnah, penyebar hoas, engka balasanna ko Puang Allah Ta'ala. Ini terjadi pada Abdullah bin Salul. Apa balasanna Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu? Ri wettunna pura napitanna Nabitta siba benena, sabare Nabitta, dibalas oleh Allah, de'gaga lasa kenne Abdullah bin Ubay bin Salul, kenna cicang de'gaga pabburana. Coba bayangkan. Ini yang kita takuti, Pak, Bu. Ya, ko engka lasa de'gaga pabburana. Sehingga Abdullah bin Ubay bin Salul mengungsi keluar kota Madinah karena dia sudah malu. Nakennai lasa, ya, punya maneng alalena de'gaga pabburana. Nauzubillah. Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, bencanana tu pale ko engka tau penyebar hoas, penyebar fitnah, Pak, Bu, dia miskin hidupnya. De' name sirapi anrena. De' name sirapi balancana. Ya, turi nasalai di. Ini yang terjadi pada Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai Abdullah bin Ubay bin Salul, dia meninggal di luar kota Madinah, kenna cicang de'gaga tau melo layai, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi tellu, nakennai lasa, de'gaga pabburana, macipi atuo-tuongeng linona, de'gaga pakkampong melo mewai ada. Meninggal di luar kota Madinah, de'gaga tau melo layai, Pak. Terpaksa anakna Abdullah bin Ubay bin Salul mangolo ko Nabitta. Di sinilah membuktikan pribadi sosialna Nabitta, Pak Bu, tidak ada yang mampu menyamai. Purani ipitenna, purani aga. Ketika anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul datang menghadap, "Ya Rasulullah, taddempeng lalo kasi amboku, nasaba puraki napitenna, puraki napakue, tapi millau tulungnga surona Allah Ta'ala, mate amboku." Amo kasi pangelli kaci, de to gaga nataroanna. Coba bayangkan. Tukang hoas, pemberita bohong. Mate pangelli kaci de gaga nataro, Bapak Ibu yang saya mulia. Millau tulungnga surona Allah Ta'ala. Talengnga kasi pangelli kaci, ukafani tomatoakku. De gaga waramparang nasalaianga. Jadi si Pak, jadi kan, nakkeda Nabitta ke malam boe, urusu madecengi ambo'mu na. Alliangi kaci. Jadi kapang idi, Pak Bu, bangkung lampe kapang tawamu. Silalota pura mupaddiri nyawata. Lo lalo siko millau. Pribadi Rasulullah, Pak. Iya, laqad ja'akum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pura yale dia kasi lisu. Surona Allah Ta'ala, millau tulungnga kasi. Loki layai tomatoakku nasaba de gaga wita pakkampong melo laya tomatoakku. Jokka si Nabitta, Pak Bu. Coba bayangkan. Jokka si Nabitta. Terakhir permintaannya anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul, "Ya Rasulullah, millau tulungnga kasi, tillo doang ambo'ku, nasaba parello doatta tu tempeddingi natolak Puang Allah Ta'ala." Begitu Nabi mengadahkan tangannya, Pak Bu, saba itu Nabitta, de namelo peddiri nyawana tauwe. Begitu Nabi mengadahkan tangannya, datang Jibril dalam surah At-Taubah, "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum sab'ina marrah, falan yaghfirallahu lahum, dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih." Muhammad, millau dampengengi Abdullah bin Ubay bin Salul yarega de, yarega millau dampengengi kepitu, pura de natarimai Puang Allah Ta'ala, nasaba iye tauwe de namateppa ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyana pertama, Pak Ibu e, itolak parillo doanna Nabitta pole ri Abdullah bin Ubay bin Salul. Nauzubillah. Makanya kita hati-hati, Pak Bu. Ya, jangan pernah kita menjadi sumber hoas sehingga kita dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda anre gurutta kali sidenre pasanna, ya ko engka tau mate makkoe de, ya tona de nassempajang, ya tona paccarita, ya tona mangala maggosi, ya ko engka keluargana lo mubi ko massempajang lo mokko. Aja tosi mude mului ko pakai sara. Iya ko nasuruko millau doang, illau doangeng mui. Tapi aja napada batemu millau doangengngi. Ya. Majelis taklim, anggota majelis taklim, isa masigie, sibawa tau makkue. Kadang de gurutta ko millau doangngi, pappala limammu, e Puang, engkani atamu makkabo-kaboe. Iya tona de nengka nagissa masigi, iya tona paccarita, iya tona de nengka nassempajang, najama mani jama-jama sala. Idi mani Puang, balinderi mani. Aga bang mita ko meki balinderi jaji to. Ya, meki galamuta jaji to. Idi mani Puang. Ya, kadang de gurutta kasi, aja namaraja saddammu, iko kemana balinderi keluargana. Ini bicara. Begitu hebatnya hubungan sosialna Nabitta, Pak. Purani yakkada-kadai, purani ipitnah, tapi tetap masih mengampuni orang-orang, Bapak Ibu yang saya muliakan, yang menyalahkan dia. Terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, keadaan rumah tanggana Nabitta, Pak. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan, laqad ja'akum rasulun, ya, fi anfusikum azizun alaihi ma anittum. Begitu dia sangat menyayangi umatnya, Pak Bu, sampai pribadinya kita bisa harus contoh, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dalam kaitannya hubungan rumah tangga, Pak Bu, Nabitta tu paui, ya, aga naseng Nabitta, "Baiti jannati, baiti jannati, baiti jannati." Iya bolaku tu surugaku, iya bolaku tu surugaku. Baiti jannati. Dalam surah Al-Ankabut, Pak Bu, aga naseng Puang Allah Ta'ala. Ya. Inna ad'aful buyut la baitul ankabut. Rumah selemah-lemah di muka bumi ini ada rumahnya laba-laba. Magi nasengngi Puang Allah Ta'ala, bolana garangkangnge paling malemma. Titeni garangkang, Pak. Ko engka garangkang masserang, tappa yalai, lari bammi tu kasi denewa garangkang. Tapi coba gare bolana cani'e to tasolangi, mappatta nalalu petti. Ya. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala bolana garangkangnge rumah yang lemah. Ternyata, Pak Bu, telah dilakukan riset penelitian. Kalau ada yang mau membantah ini, silakan teliti kembali. Ternyata itu rumah laba-laba, Pak Bu. Iyatu paling monrang, iyatu bolana garangkangnge betinana. Iyatu tu pale mabbuai bolana garangkangnge betinana. Iyatu tu pale aga senna aruanena, tamami cinempe, mappalari si massu. Cinempe mi tama bawang, lari si massu. Yang ketiga, iyatu bolana garangkangnge, Pak Bu. Ya. Iya ko anakna maladde najagai, iya matu ko marajani anakna, anakna nattoai indokna. Iya naga ciri khasna garangkangnge, Pak. Apa yaseng rumah yang lemah. Artinya apa? Rumah tangga yang lemah, Bapak Ibu yang saya muliakan, nakkeda anregurutta panritae, pada bolana garangkangnge. Iyaro aronewe, de nulle monro ilaleng bolae. Nasaba magai, tamana ilaleng bolae, pannenna duppai. Mama, siko pole. Ya, de gaga na kuliah. De upanre ko. Loko manre, asuko. We, de pa gacinna matakko lakkainna pole saliweng, inenna lari si massu. Yang kedua, pendidikan anak-anaknya tidak beres. Dia tidak memiliki nilai agama, dia tidak mewariskan agama, sehingga anak ini nanti kalau dia besar, amo tomatoanna nanre manetto. Inilah rumah laba-laba, Bapak Ibu. Maka Nabi mengatakan, "Baiti jannati," iya tia bolaku surugaku. Makkedagi, "Dega nengka namallaga Nabitta, dega nengka namassasa Nabitta benena." Pura mato. Ya, tersinggung-singgung Nabitta ko benena, Pak. Dalam riwayat, engka-engka Nabitta na tersinggung ko Aisyah. Makkeda Nabitta, "Aisyah, de wewa ko jolo sibawa siuleng." Bahaya tanroi, Pak Bu. Engka ngapa pura mattar de me sideppe bene-benena, de to cocok. Ya. De mewa ko. Nabitta ko masigi lo mabbenni, Pak. Nabitta ko masigi mabbenni. Persis hari yang ke-29, engka lisu Nabitta. Ipodangi ko Aisyah, "Ya Rasulullah, manengka teppengkani, na depa naganna siuleng. Mappi 29 essona. Siesso pi surona Allah Ta'ala." Nakkeda Nabitta, "Aisyah, asa jendi yasengnge siuleng. Iyako dalam penanggalan Islam 29 dengan 30. De gaga 28, de to gaga 31. Jaji 29 ya wala." Micawe Aisyah. Sipoji peng. Wajar, Pak Bu. Iyako purai sibombe tauwe, benena sibalakkai wajar. Iyako engka ko makkeda, "Ya, de nengka na matanre-tanre bicaraku ko bapakna." Jolo-jolo, tongeng moga. Ya. Iyako makkeda bapak ya, de nengka tersinggung ko emma'na, tongeng moga. Nabitta lagi, Pak Bu. Ya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Cuma Nabitta maccami. Ya. Iyako nitai cembaru-cembaru Aisyah. Tappa napodangi Aisyah, "Lomba lari ki tu. Tu makkalariang." Ya. Jadi di tomatoe, iyako engka appota, aja mo tamasiri ko cemburu-cemburui beneta. Mana, matoani tu makkalariang tu nitaki appota. Nabitta begitu, Pak. Dia lomba lari dengan Aisyah. Jadi wattunna malolo mopa Aisyah, oh, pakale Aisyah. Nasaba malolo mopi, mawatang mopi. Tapi sisenna macoa-coana Aisyah, rampi aga senna menre-enre ni cedde alena, ikale Aisyah. Makkeda Nabitta, "Inilah pembalasan kekalahan saya waktu kita lari pertama, saya dikala, hari ini saya menang 1-1." Coba bayangkan, jadi de tu namarigaga, Pak Bu, makkalari-lariangngi amma'na ko bolae, iya ko cembaru-cembaru amma'na. Aja tosi na cembaru amma'na, tapi peka madde. Tapi makkeda to mana adde no. Iya ko makkedai bapakna, Bu, mena madde, tatahangi, kasi melo mi titahang. Aja lalo de tatahangi. Sisenna makkeda madde no. We, de to najaji madde. Napalisi kupurna. Wajar, Bapak Ibu. Itulah pribadi baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Wajar. Ya, sahabat Umar bin Khattab juga begitu. Wajar. Ya, ko dalam rumah tangga ada cekcok, tapi jangan sampai larut, Pak Bu. Bahkan akkadan di kota panrita, Bu. Ya, ko meloki botting paru. Toh? Pak, ko meloki botting paru, appangewa-pangewa cedde ki amma'na. Tapi aja tappangewa terru. Pole matu iye bosi guttu pareppae na de tu sideppe, niga macekke, pada idi'mo. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi pura mappangewa-pangewa cedde, tappa sipoji pengang, de galebba'na botting paru iyatu. Idi mani rasakan itu nggak, Bapak? Itulah baginda pribadi, baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Oleh sebab itu, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, mudah-mudahan tiga pribadi Rasulullah ini kita bisa contoh, Bapak Ibu yang saya muliakan, pribadi dalam ibadah, pribadi dalam hubungan sosial, dan pribadi dalam hubungan rumah tangga, sehingga kita bisa mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat, insya Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.